arkadaşlar, makta alanına geldik. Kesim alanına. Bu gördüğünüz alan kesim alanı. Ormandan yukarıdan kesilen ağaçlar buraya indiriliyor. Burada motorla kesiliyor yukarıda. Sonra bunlar kesildikten sonra temizlendikten sonra orman işletmeye devrediliyor. Daha sonra da bizlere ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde kullanım alanına sunuluyor. Yani gerçekten çok zorlu şartlar. Her gün bu mücadele veriliyor gerçekten arkadaşlar. Bu anda çok yüksek bir zirvedeyiz. Oradan derecede. Yine kesilen ağaçlar, ağaçlar. Vay be. Allah zor. Neydi? İyi. Ormanda bayağı bir soğuk. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.